Kuzê ki Cabral faze di pulítika un instrumentu pa da-nu liberdadi, pa progrésu. Nu ta atxa ma asvês ma é só indipendénsia pulítika. Nada a ver. Indipendénsia pulítika éra o inísiu di nu fala di indipendénsia kultural, mental, ki é tãu inportanti kuantu, sértu? Então, Cabral ta falaba di rezisténsia, rezisténsia armada pa indipendénsia, rezisténsia kultural, rezisténsia ekonómika. Vamos acabar com a exploração dos tugas. É kel-li ki é indipendénsia pulítika. É kel-li ki é indipendénsia externa na sintidu pulítiku. Mas vamos acabar com a exploração do nosso povo pela nossa própria gente. Pergunta ki nu ten ki faze, será ki oji inda nu ten na Kabu Verdi uma repressão, nu ten uma exploração ki ka é kolonial? Di algun forma nu ka ten mas, nu ten alguns, alguns aspecto. Ou seja, por isso, di novu, nu ten ki studa Cabral, porque independência di Cabral é ki era independência apenas di imperialismo, di colonialismo. Era uma independência de exploração do povo pelo povo. Então, se nós não temos nos meio de exploração de povo pelo povo, a independência não é consumada. Luta continua, certo? Então, aquele é coisas que é profundo, é aquele que está fazendo diferença na nossa governação. Por isso que é importante estudar Cabral. Porque a partir do momento que você faz a leitura, pega aquela leitura que Cabral faz, claro, Cabral é que absoluto, Cabral é como é que é Jesus Cristo. Em casa de defende Cabral não comete erro, mas se a ideologia é 100%, não, é que aquele. Mas é necessário, como alguém que pensa Cabo Verde, uma figura importante na nossa história, né? No projeto de país, não tem que hoje acusar, você está falando que não hoje que aplica ainda, mas não pode é avança. Então, independência de Cabral, mora ia falar várias vezes ali, é que a independência apenas política. Preocupação de Cabral é que haja exploração de cabo-verdiano para cabo-verdiano. É que haja nenhuma espécie de exploração dentro de Cabo Verde. Não tem que refletir que ele usa ali, porque é aquele que governa o país. Nós é um país independente? É, mas ainda a luta continua. No mês de leva a liberdade nos vários aspectos para Cabo Verde.